Hong ni chot pe na no tin na phan sita me kardom pe dili klo kardom ode to pin eli tum long dan na che tong dun eli tum kar biang long autonomous council CM sar ake hai Dr. Turam long ha la pe ge dipu LA la bangso IMLA bida sing le na ka hai la pen la da ka che tongan EMMSC board chairman lapenge dak kar biang long Bharatiya Janata Party a president general secretary atuma lapenge kadok kawe nanglitum Theso ajur pen 8 kilo Lamding road 11 kilo Lamding road 12 kilo Lamding road Nilapur Nilaru Langsolet Lapen 24 kilo Bolangper Model Village Mijung Langsolet Arlong Phala Lapen Inghana Dongpen Nangache Tongdun Korte Ingjiratuman Pinining Arong Piklo Nanglitum Puthot Nanglitum Aning Kachirui Pen Elitum Karbia Khaida Paprang Nangi Chingthur Nangi Lapen Karbiang Long Sitame Ansose Kapaching Thur Dialong Jakob Nangi Piduna Pot Kado kita cini lo, Narendra Modi, Prime Minister mandat BJP sarkar, Delhi along, Dispur along lapen, Dipu along, BJP sarkar nang cari det pena pitset ke Karbiang long pusadame ARJ celar phaga songsi nang litum kado kita tek long lo. Lasi Narendra Modi a government lapen Ladakh Dr. Himanto Biswa Sharma Dispur pen ilitum Karbiang long Karbiak khai pan kaching thor nahi pura central scheme state pen scheme sitame pinang anang ki pidolo nanglitum kadok weta tek long lo lase amso se labangso scheme ke palonggi aphan nonadhu Lok Sabha labangso MP kangwai hoda bangke ilitum BJP abang se hai ponwek po teboy pita ilitum हाई चौथ के चौक से मोदी सरकार की फुटबॉल आपकी बार 400 पार फिर एक बार मोदी सरकार लासेली तुम डाक कार्बिआंग लोंग वेस्ट कार्बिआंग लोंग लापेन दिमाहासाव पेन से मैं इली तुम बीजेपी से हाई पोन वेकपो तेवर फिस्ता के हाई अफाय बंके इली तुम North East bong mati Indian bong pusat me editum opposition abang dudunai labang si editum jasemet pet abang ke kacipatu kunai kapur ini abang lapen ke non haidet benefit MP mandir lo pulo tangpe editum aprang pen kemang hang bom 244 alam sitamen ini parliament long kacing waidinji kepacunji lapen MOS MOU da haki cunce dolang lahai kadok mawian sita kepacun dia pan sita me nili lada Karbiang long autonomous council di mahasau autonomous council tumpen cingwai cingsai dun pen cingwai cingsai pen parliament long nili labang solam kia bangke ponwek popusi nang litumang nota pangdak pondo lapen ke nang litung kadang weta cini lo labangso sarkar ke zero balance penceng lo non ration card along penceng lo ration card ta nang litung kadang weta long ration card along sepe sang pusame nang litung hiki noya ke pinang nepin pensa aki joisi nang litung panta ration ta nang pibom lo lacho takali elitung rong along jase mepet aki sung nai bangke Aki sungai bang kopilo electric bill kipia bang electric bill kipia bang ini tunggu duk dan arada tum poi nangale si suri po suri cap suri kret po nan si nangale dedi nona bangke Modi sarkar bangke nangle to electric bill bang pinang lelo electric bill bang sarkar si electric bill bangke nang pipidet po kosono ma PMAY hemta adon tinaphan kim pipo lapangso PMAY hemalong si nang litu amphan asar nungalong make solar nang fitting piato solar nang fitting piato engaladake
elektrik apil masih piyok pemati laki duk kela kituk nai arata tumpan kamatha pona sorkar la bangke ilitum Bharatiya Janata Party sorkaran lo mudia sorkaran la silahai kadok awe ilitum sitame kar biakhai kar biang long atum same cingthur do nai paprang do nai la pengelitum ta lahat awar sai chodeng do nai bulo dade Bharatiya Janata Party long nang litum ningga churui pen APLC pen Bharatiya Janata Party la nang itu napot nili dengan rong piklo na pen nona dua bangke ilitum ongdung awut pensi ilitum cepahai ponang popu pen nili ri hong ni chot pen lam pensi nili lam the kadingye kang to neglo kardom katong ko pangka hode la hello litum 6